Æja, svolítið, það var þetta bara að fara að byrja, spáin komin. Þarna, hvernig líst ykkur í Breiðablik á hvar þið eru sett? Mér sjönda sætti frekar neðalega, þú veist, ég hef miklu meiri trú á okkur en þetta, sko. Og auðvitað stefna öll liðin á að komast í playoffs og við verum náttúrulega bara að sjá náttúrulega svolítið hvernig deildin verður. Þessu, það eru ógislega margir leikmenn sem eru að koma frá Evrópu sem að veit ekkert hvað getur í rauninni. Þannig að maður getur hversu ekki alveg sagt hvernig spáin verður. Og þannig að þetta aldrei hægt að segja hvernig allt fer, þú veist, þetta fer ógislega bara eftir gameplani og stemmingu í liðinu, sko. Blikar hafa svona misst dálítið af leikmönnum en fengið alveg helling. Hvernig hefur gengið að sjóða saman þetta nýja lið? Bara ótrúlega vel, sko. Bara, þetta er ótrúlega flott stelpur sem er komið til okkar og náttúrulega við erum með ótrúlega flottan kjarna í Breiðablik og það er búin að taka mjög vel á móti þeim sem eru að koma. Og eins og ég segi, þetta er alltaf ótrúlega skemmtilega stelpur, þannig að þetta er búið að smella bara alveg saman, sko. Hvað haldið þið þurfa að gera til að komast, jafnvel að stelast inn í fjarlæga úrslitin að tímabilinu lokinu? Já, það er bara, veist, ég held mestalagi bara að hafa gaman, veist, hafa gaman að spila körfubolta og við erum með stórun hóp, 15 manna æfingahóp, þú veist, nýta breiddin og allt þetta. Veist, við erum með stóra stelpur, við erum líka með bakari sem geta gert ótrúlega flóta hluti, svo erum við með Kelly sem er að koma rosalega vel inn í hópinn. Þannig að já, bara berjast fyrir hverju einasta bolta og hverju einasta frákasti og reyna að stela sigrum. Verður smárinn jafn mikið víi og það var í fyrra? Já, vonandi. Fyrsti leikur á morgun á móti Snæfell, hvernig er eitthvað sérstakar áherslur eða eitthvað sem ætla að einbeita ykkur að fyrir morgundaginn? Bara, eins og ég segi, berjast fyrir öllu, skutla okkur á bolta, taka frákast, hafa gaman, veist. Við elskum að spila í smárunum með öllu flotta stuðningsfólkinu okkar, þannig að þetta verður bara ógislega skemmtilegt, hvet alla til að koma á völlinn. Glæsilegt, þeir eru bara góðan leik á morgun og gott tímabil. Takk.